Kaminik oqaluttuarnermini tassunga killillunilu nuanneqqinnaartumik qatittuarpaluttumik issuarneq ajornartumik illartarpoq. Illareeraangamilu nangittarpoq. Sunaaffamiuna terianniakasik qaqortaq. Kisianni tupigiunnaarsinnaanngilara isima ima angitigisumik siummalu ima pikkunartigisumik salloqittarsinnaammannga. Imaluunniit uumasut ilaat piginnaassuseqarsimanerlutik qanorissutsiminnit allanngorluinnarsinnaallutik. Soorlu anginerujussuanngorlutik inuttullu oqalullutillu pissusilersorsinnaallutik. Illuaqqamut unnuiffigisartakkatsinnut periallarama ataatarsiara suli tikissimanngitsoq. Sunaaffami avissaaqqussimatsialerluta appalersuup saannguani nannunnerami kalerrinniarnerlu sapilerlunga. Tassalu allatut ajornarmammi nannuttarsuani angerlaatiinnarsimallugu. Taannaqami unnuarsuaq utaqqigaluarakku taamak. Aatsaannguummalli terianniarsiakasimma sinitsilluanngilaanga. Soorluli qanoriliallannikkut inorrooq ittukasinngussasoq. Unatsiaq nipangerpoq. Ilanilu qiviatsiartariarlugit nataarnap panertuanik avalerartalimmik nerpiinnarmillu kajualaannguartumik tigusivoq sungiussisimaqalunilu illuperaalerluni. Nipaattoqanngilaq. Sumit tamaanga aliannaarpalulluinnarput mamarsarluinnarlutillu. Tassagoormiuku qatanngutigiissuit taakku aamma tuniuminartut nerisassannguanik asiginnagaqanngitsut. Ilaanni immiartorfippallattaraat najorserpallattarlutillu. Taamaatsiartorlu nutaamik kaffiliorsunni nalliuppoq. Kaffinngersuni naajuminarluinnartumik. Sumit tamaanga tusaamasalersaarlutilluunniit aamma namminneq taamaangajattunik naammattuingajassimallutilluunniit naammattuisimalersaarpalupput. Ilaat nipikinnerusumik, ilaallu nipitunerusumik. Eqqaamanerlunngikkuma tamatuma kingunitsianngua ataatatta Angerlap anaanarput Angerlasina pisimavaa. Tassalu aappariilluarlutik inooqatigiilersimapput. Aappariilersimanerallu taanna tunngaviuvoq uagut piffinni naleqquttuni kinguleriissarluta inunngorarsimanitsinnut. Taama oqartoq tamarmik qiviarpaat Masauna. Angutit angajullersaannit nukarliusut pingajuat. Naapisimaaqatigiittunilli angajulliup tullia. Taanna maanna eqqaamaneqarunarsivoq Samsuumik nujartoorsuarmik nakuarsuarmillu tusaamalluni nujartuunngorniaraluartoq angajuminilli nujakitsumit nakuunerulersinnaanani. Taamaattumik soorluuna naleqqutissasoq ataatatta Angerlap anaanatsinnut Angerlasinamut asanninnerminik takussutissaliorsimanera maannarpiaq eqqaatsiassallugu. Sulimi unnuttorsuunngilaq, aqagulu tamatta assigiinngitsunik pisassaqaraluarluta piffik atortagarput aalajangersimasoq uniortinnavianngilarput. Nuannarinngitsoorneq ajorpara Masaunap taamaassusia paaseqqaarakku qanoq iluarusutsimasunga. Nulia Nivikkannguaq pileratarpoq ilimaginngeruttoraanni. Taamaassusiaana aammami qatanngutaasusi allat taamaassusersi ilanngullugu. Taamaassusersiuna unnersiutiginiariga qujassutigiarigamilu. Nuannarineq ajorpara ullumikkutut inuit sutitsinialersarnerat kisianni aatsaat tallimanngornerup pingaartumillu arfininngornerup unnukkuani. Aqagukkunngooq sulissannginnamik qanorsuaq pigaaraluarunik soqutaanngimmat. Aqagukkut naammatsillutik nalallutilluunniit sinissagamik. Pissuseq taanna inuup qanoq nikanartigineranut, sapertigineranut akisussaassuseqanngitsigineranullu takussutissaatittarpara. Nivikkannguaq akunnattoorpoq. Erseqqinnerusumilli avanersuarmiorpaluilluni nangilluni. Uanga meerannguugallaramali piniartukkormiuni pamersaagama piffissamik ataqqinninneq sungiusimavarattaaq. Qujanaqaaq Masaunap oqaatigimmagu aqagu piffissassinnik unioqqutitsinavianngitsusi. Taamatununa oqariarmat pileritsattunga qangali eqqarsaatigisartagara taanna qujassutitut oqaatiginiarlugu. Tassa akornuseeqqissanngilanga. Akornusiinngilluinnarputit. Peqqissunnguup nipaa soorlu kisimi pisussaq. Angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu angerlarsimaffianni alliartorlutalu perorsarneqarsimasugut piffimmik ataqqinninnermik sungiussitinneqarsimavugut. Taamaattumik Angerlamik Angerlasinamillu eqqartuisarnitsinni pissutsit ileqqullu iluarisagut allanillu iluarinartinneqartartut angerlarsimaffitsinni pissarsiarisimasagut ajunngilluinnarpoq piffissakkut naleqquttuutinnartukkut saqqummiunneqartarpata. Maannalu Nivikkannguup taamaaliornera iluarilluinnarpara. Nipangitsiarpoq nangillunili. Eqqaasaqalerpunga tamakkuninnga oqaluartoqartaleriarmat. Ataatatta Angerlap anaanatsinnut Angerlasinamut qanoriliorsimanera tusanngitsiarnerani eqqaasara nuannarisaralu oqaluttuarilaarallarlara. Maannamut eqqartorsimasatsinnut sumut arlaannulluunniit atassuteqanngikkaluartoq. Nipaqanngitsumillu akuersaarneqarnini paasigamiuk Peqqissunnguaq nangippoq. Nalunngilarsi kangiatunginnguatsinni kangerloqqissannguaq illuttut innaaqqissunik immamut atasunik qaarsortalik pinnguarfinnaaralutigu. Peqqissunnguaq taamaalisorlugooq Masauna Unatsiarlu qungujupput, nalunanngitsumik sumik pisimasumik aalajangersimasumik eqqaasaqartutut. Sinerlugu arpaqattaartarpugut qinngorpianngualu nerukinnerusoq pissillugu ikaartarlutigu. Aamma qatanngutigut nukarliit naalanngerujuleraangata tassani nangiarsaartarpagut. Taamaalluta aasiit tassani pinngualerpugut uuaaqqanik aalisaraluarsinnarluta peqanngeriarmat pinngualerpugut sisamaalluta Unatsiaq, Nortu Masaunalu. Niviaq aamma ilaajumagaluarpoq, sulili mikimmat uloriagalugu ilagiumanngilarput. Ilagiumanngeriaratsinni taannaqa qissaserpoq nipeeraanngitsumik nippalluni. Peqqissunnguaq taamaalillunilu Niviamut qanitamini issiasumut qiviarpoq qungujullunilu. Taassumalu akuersaarlugu niaqquminik sikimmaallattarfigiinnarpaa. Pinngualerpugut attortaalluta assut nuannisarluta. Kangerloqqiisannguaq taanna sinertarlugu, qinnguata tungaa pissittarlugu, assut illarluta immitsinnullu suaartartarluta, aajuna taama qanitsigaluta. Taamaallunga quaallunga orlusunga Unatsiap angullunga attoriarlunga qimaalluni aallarsarpoq. Masaunartarpununa tamatsinnit oqilanerusoq tamannalu pillugu qaninniaanerusartoq. Tassa nalunnginnamiuk qaninniartilluni saaffigineqariataaruni aallarsapallalluni inorsartissalluta. Piaaraluni qaninniartoraasiit qiviarnagu allamik malinninniartuusaarlunga tassanngaannaq saateriarinnilu qimaaniarluni kaajallariarluni ujarakasimmut naalluni pulamippoq. Qangali uanni qujanannguarsi. Marlussunnik allorama attorlugulu qimaallunga aallarsarpunga. Sunaaffali. Taannaqamiuna soorlu malinneqarnanga. Annilaangap ataani kingumut tuera qulaallugu qiviarnialerpunga. Taakaana orluffimmini suli nalasoq. Annilaajummerlunga unillunga nikuinnartunga taaka qanoruna oqarpallalersoq aannerarluni. Imminiiginnaritsinni taaka nikuinniarsarilersoq pilerparput aarimmiuna kiinakassaa qangali aappalunnguarsi aassuataartoq. Ornillugu pileriallaratsigu tassamiuna qarlumigut kilersimallunilu qinngamigut aattoq. Tassami ajornaqimmat attortaakkunnaarluta angerlaannarpugut. Anaanarput Angerlasina annilaarluni nilliumeramiliaasiit, tassa ulloq mannamut tusaqqoortarpara. Ileqqumisut qataatsikujunnguamik eerpoq. Naggataatigut nipittoriartuaarluni tassanngaannartumik kipillugu ii. Peqqissunnguaq taama oqalummat tusarnaartuisa Masauna isigaat. Taannalu pilerpoq: Tassaakua anaanatta Angerlasinap assai asseqanngilluinnartumik qituttut sallaalluinnarlutillu. Soorlumi nalunngilluarisi annertillusi misissorlusilu suliariniaraangasi. Assaasa mianersorluinnarlutik sallaalluinnarlutik nerumittuinnaallutillu kiinnama aaqarnera annoraminermik imermut nillarimmut masallugu salilerpaat. Sunaaffa qinngakkut sakaallariaraangalu assut annertarpunga. Paasisaqalerlunilu periallaramiuk ujaraminikasik qinngama illuanut pulasimasoq tattoqiullunilu. Assamminillu qaavanit attoraluarlugu qarlerlugu peerniarsinnaanagu. Qinngavit illua milissavara, illuatigut silammut anersaarniarit, nukitit tamakkerlugit. Oqaasia naalallugu anersaarniaraluarama annernarnermik ajornarluinnarpoq. Aammaloortoraluaraanga qissaserpunga anniarlungalu uippallerlungalu pisimariarama. Asuuna pileraanga: Ajunngilaq, qianiarit, pisinnaasat tamakkerlugu qanorluunniit nipilutigisumik qianiarit. Qarlukkut kilersimanerit juumik qasilitsumik taninniarpara, aluttornaveersaassavat. Sunaaffalumi pinialeraminga. Annoraminimmineq alla tigoriaramiuk siaarluariarlugu qeqqata tungaa juumik puiaasaaqqamiittumik kuseriartarpaa avammullu simerutitillugu. Taava qungatsikkut eqillunga niaqora aalajangerlugu qarlukka tanippai. Qiariinngikkaluarumalu qanorujussuaq qissasersimassagaluarpunga, tassalimi qasilisitsinera annernangaarmat. Tassami sunaaffa qiaqqusimavaanga qasilinerata annernartua qiaguma maluginnginnerussagakku. Sequnngersimagama sunera takunagu sunaaffa nissiaatini tuugaaminermik sanaaq tigusimavaa, ujaraminikkasillu qinnganniittoq qarlerlugu nississimavaa, qangami natermut makkunnguarsi. Taannaqalimi aamma aak qinngama illuata taassuma iluani katersuutiinnarsimasoq kuulerpoq. Ilaatigut aavianngortitersimalluni. Qinngakkulli anersaarsinnaanngorama qangami ilorraallak. Masauna nipangitsiariarluni ilaminut qungujulluariarluni pilerpoq: Sunaaffa kinguleqassanngitsoq. Taamanili aakkama tassa kingornarsuaq aaqqinngilanga. Ilaanni aportaraluarpunga, qingarmittaraluarpunga, kisianni tassa aaqqinngisaannarpunga. Meeraallutik inerinnerminniluunniit aattarsimanerminnik eqqaasaqarratilerput. Ilaat qanorilitsiarlutillugooq aattarlutik. Allalli taamanigorsuanngullaraangat aatsaat aaminitsiartarlutik. Taama akunnerminni eqqartuikululersut kingullermik Masauna asuuna pilersoq: Nangeqqikkallarlara aatsaannguaq ima oqarama immaqa naleqqutissasoq ataatatta Angerlap anaanatsinnut Angerlasinamut asanninnerminik takussutissaliorsimanera eqqaatsiassallugu. Qujanaqaaq taamani pinnguarluta pisimasoq taanna Peqqissunnguup oqaluttuarimmagu. Kisianni ilaannakulaarpaa, tamakkivillugu oqaluttuarinngilaa. Ujaramineq qinngama illuanut pulasimasoq peereeramiuk suna pillugu pinerpoq pinnguassannik tunivaanga. Immaqaana Peqqissunnguup taanna puigoraa. Aa, uffami ilumoorputit. Usimaannami pinnguassarnik tunigaatit tamatta kusagalugillu pinnguarisatsinnik. Ilaa kalittuusaarutigalugit. Aap, tassa kaluteerannguit tunniuppai. Illerfimminit illerup ataaniittumit ammuteriarlugit. Peqqissunnguaq. Qanoq oqaluttuassartaqarnera eqqaamalluarunarpat. Ilatta tusaqarsimasaraluannik oqaluttuukkutsigummi. Naagga, oqaatigeriarakku eqqaagaluarpara. Kisianni ajunngilaq, illit oqaluttuariinnaruk. Masauna nangaarianngilaq. Pilerpoq: Kaluteerannguit pinngussiussai siornatigut takusaqarsimavagut, kisianni pinnguareqqunngilluinnartarpai. Illerfimmioralu iluatiginerpaasami inaaniitillugit. Taakkulu kaluteerannguit anaanatta Angerlasinap pigisaasa oqaluttuassartaqarnerat imaappoq. Taamani Angerlasina angerlamut asanninnerminik takussutissaliorluni nassitsimmat aamma sunaaffa Angerla taamaaliorsimavoq. Namminneq aavariarniarlutik nunaqqatimik ilaannut qallunniartumut nassartillugit. Tassami taamani Angerlasinalu imminnut takutsiarlutillu qungujutsiarnerminni Angerla allamik arnaarutititsisimavoq, Angerlasina kisianuna. Asulumigooq atimikkut imminnut qaninnermik imminnut imaannaanngereersimasutut illutik. Angerlap nunaqqatimik arnartaannit inuusuttunit qissimigaarneqartartup ilaannilumi pileritsattartup Angerlasinamik naapitsinermi kingornagut qungutsarillutik malugeqqusaartut sussariunnaarluinnarsimavai. Angerlaligooruna aamma ittoortartoq. Pingaartuminngooq taamani terianniamik inorroortitsinermi kingornatigut malunnartumik inoqatiminut tunuarsimaartunngorsimavoq. Masauna taamaalillunilu utoqqatsisutut ajuusaartutullu pissuseqaleriannguarluni akunnattuutsiaraluarlunilu pilerpoq: Tassa taamanerpiaq ulloq taanna annerujussuarama anaanatta Angerlasinap kalutaatini mikisunnguanngorlugit assut kusanartumik sanaat pinngussiutsippai. Kusanangaaramillu pinnguassaanngillalluunniit. Ataatarpullu Angerla ulloq taanna aasiit qajartorsimalluni tikikkami paasillugulu tunissutini saqqummersimasut unnuk taanna kaluteerannguit taakku oqaluttuassartaannik oqaluttuuppaatigut. Uangalu ataatatta Angerlap oqaluttuaa maanna sapinngisamik eqqortumik issuassavara. Ilaatigut nammineerluni oqaasertaqartittarlugu ilaannilu uanga tusakkannik takusannillu oqaluttuartarlunga. Imaapporlu: Taamanigooq Angerlasina naapitsiarlugu qungujutsiaramik kingorna eqqarsaatigiualersimavaa. Qanoq iliorniassaanga asanninninnik takussutissaliffiginiarlugu. Qanittukkut takunissaa naluara, kisianni ilimaginngilara. Taamanilu pappialamininnguaq asimiutsinni ajornaruttormat oqaatsinnik asanninninnik imaqartunik nassiussiffigisinnaanngilara. Allamik qanoq iliuuseqartariaqarpunga Angerlasinamik qanoq asannitsigissuserma uppernarsaatissaannik takussutissaanillu. Kisianni sunaassava? Eqqarsalooraluarlunga eqqarsaatissarsiarisaraluakka tamarmik naleqqutinngittaraat, tamarmik naammaginanngittaraat, tamarmik amigaateqartaraat. Kammiuteerannguamik sanaanniarlugu eqqarsaraluarpunga. Arnalliuna taanna atortagaa. Kamiit atisallu allat pitsaasuunissaannut iluaqutigalugu atortua. Uanga asanninninnut takussutissartaqanngitsoq. Uluarannguamik sanaanniarlugu eqqarsaraluarpunga. Arnalliuna taanna atortua, sakkua, uumasunik pilalluni uullillunilu atortagaa. Atisassanik ilisseraluni avittassaminillu kilitsilluni atortagaa. Uanga asanninninnut takussutissaanngitsoq. Aamma allanik arlalinnik uanga asanninninnut takussutissaasinnaasunik eqqaasaqarlunga piukkussaqartaraluarpunga. Iikasilli allanik pitsaanerusorisannik naleqqunnerusorisannillu eqqarsaatissarsigaangama taamaatittaraakka. Taamaallunga Angerlasinamut asanninninnut takussutissaqartitsinissannik tulluartuusorisannillu pissarsineq ajulerlunga nikallorluinnartalerpunga. Eqqarsaatit ilungersunartorsuit nalliussulertarput. Taamaanniaasaartunga angutip allap ingiassanerlunga. Arnaq nuliassaqqigisara asanninnerminik nittaaffigalugu. Malitsiinnarluguli isumalioqqilersarpunga. Angerlasinap angutit allat itigartissasimavai, angutit allat piumanngissasimavai uanga piumallunga. Ataatarput Angerla Angerlasinamut asanninnerminik oqaluttuarinninnermini tassunga killillunilu Angerlasinamut qungujuppoq. Eqii paffa paffa. Taamatullu qungujummani nuliata anaanatta Angerlasinap niaquatigut tagiataarlugu oqarfigaa. Takullutillu qungujutsiarnitsinni misigisimavunga arnatut angummut asanninnera pinngortitaaninnit pigisara aatsaat siullermeerluni kalluarneqartoq. Asanninneq pigeriigara itertinneqarpoq. Taamaattumik taamanngali isuma una uanniilersimavoq. Asanninninnik kalluaasoq itertitsisorlu tassaassavoq uissara. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa arfineq-aappaat. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen.